Chinram Au Aw a rak ngaitu pawl nan zaten cibai. Tui caan khalah July ni 19 zarhte ni zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Zinglam ah thuthang phuanmi kan nei zo ih video hmaisa ah thlir le ngai theih ding. Tuizan ih thuthang kan phuan dingmi pawl cu ralhrang in Ngaphe peng ah drone in bom an thlak hrim ih minung pakhat a thi. MNDAA in ralhrang hnenah ting 2 peng pek an tum. Ramdang feh tumtu mino 50 hrawng ralhrang in an rak kai. Ralkap mithar minung 10 in ralkap kawngsil an suahsan ih mipi ralkap hnenah an lut. Israel le Syria karlak kahcolhnak tuah dingin an lungkim tlang timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. Ralhrang in Ngaphe peng ah drone in bom an thlak hrim ih minung pakhat a thi. Makui ramṭhen Ngaphe peng Nawng khua ah ralkap kawngsil in drone in bom an thlak hrim ih putar pakhat kum 88 mi a thi. A dang mi pakhat in hriamhma a ngah, tiah CDF Asho in thu an suah. Mizan July ni 18 zinglam nazi 11 ah khan Ngaphe peng Nazikan vanralkilnak kem thawn mita 3000 hrawng ih um kan Chin khua a simi Nawng khua sungah ralhrang in drone hmangin bom pahnih an thlak. Bom pakhat in inn a tlak ngai ih kum 88 mi putar pakhat a thih tlunah kum 20 mi nunau pakhat in hriamhma a ngah. An inn khal a siat reprep thluh ih an veng hnen inn khal a siat. Bom pakhat cu khualeng ah tla ih pakhat sawn in inn a ngah. Do awknak zianghman um loin an thlak hrimmi a si. Nunnak liamtu sungkua le hriamhma ngah pawl cu theitawk in kan bawm, tiah CDF Asho ṭuanvo neitu in a sim. CDF Asho cun nunnak liamtu sungkua le an sungkhat pawl kan lo tuarpi tuk. Ramsung hmun tinkim ah nitin bom thlak rerotu ralkap kawngsil ih raldan buarnak le mawhsualnak nei lo mipi an thah reromi hi kan dokal a si, tiah thu an suah. Nazikan kiangkap pawl ah a thlatel in do awknak suah ruangah atu vekin tlunzuang raldonak an hmanmi a si. An duhduh in vanzam an hmang ih ralthuampi an kap. Asinain mithi kan um dah lo ruangah mipi pawl khal in kan rak ralring ngah lo ṭheu. Curuangah hivek kan tonnak a si. Hmailam caan ahcun fimkhur tein kan um a ṭul. Vanzam awn le drone awn kan theih cun kan ralring cio ding, tiah CDF Asho ṭuanvo neitu in forhfialnak a nei. MNDAA in ralhrang hnenah ting 2 peng pek an tum. Kokang ralkap MNDAA in an ukmi ting 2 peng cu ralhrang hnenah pe sal dingin biakawknak an neih thu tualsungmi pawl in an sim. Kokang ralkap in ralhrang hnenah ting 2 peng pe sal dingin biakawknak an neih thu kan thei. Kuanlung khal pek sal an tum. Lashio khuapi ih Two Elephant Hotel ah ralkap kawngsil thawn tonawknak an neih hnu tiamkamawknak an tuah. Ting 2 pek sal an tum hi cu a poi tuk rori, tiah khuasungmi pakhat cun a sim. A cozah hnaṭuan pawl thawn naivaitu mi pakhat khal in Mungku hmunram cu a hlan vek si dingin thlamalte hngah hrih a ṭul. Ting 2 pek sal an tummi cu thudik a si ko. Two Elephant Hotel ah tonawknak neih sal an tum, tiah a sim. Lashio khuapi Two Elephant Hotel ih tonawknak an neihmi ahcun Manli Muse lamzinpi ah ṭanhmun khuartu tualsung hriamkai pawl zaten August thlacem hlanah dungsipter an tum. Tuiṭum khalah China an tel lala ih an sim vekin rak thlun thluh an si. China pursumnak sangkapi a simi Chin Sui Haw ramri ket tiang ralhrang pawl um dingin China in an fial, tiah Tingni khuami pakhat khal in a sim. MNDAA cun July ni 18 ihsin ni 13 tiang Tingni peng Lashio khuapi le khua ṭhenkhat ah 1027 operation an neih lai ih, inn siatmi 400 lenglo hrang China tangka 1000 ihsin 6000 tiang bomnak an pe, tiah thu an suah. Ramdang feh tumtu mino 50 hrawng ralhrang in an rak kai. Tanintai ramṭhen Yiphiu peng ah dan loin Thailand le Malaysia feh tumtu mino 50 hrawng cu ralhrang in an rak kai ih ralkap ah an luhter thu mino ṭhenkhat nu le pa le an sungte pawl in an sim. July ni 7 ah khan Thailand le Malaysia ram ah dan loin thupte feh tumtu mino 50 hrawng cu ralhrang check gate le hramlak ah ralhrang palik le hmunram thuneitu pawl in an rak kaih hai. Kaihtongtu mino pawl cu Yiphiu peng palik kem ihsin ralhrang hmunpi ah an kuat hai, tiah kaihtongtu mino ih a nu in a sim. Palik kem ihsin mi ṭhenkhat cu Khalaya 273 Battalion kem ah an hei kuat hai tiin kan thei ih kan zingzoi rero lai. Ka fapa thawn hin kan biak aw thei hrih lo. Ralhrang palik pawl cun ralkap ah an lutter ding tiin in sim, tiah kaihtawngtu mino pakhat ih a nu cun a sim bet. Ralthuam rinsan in rampi thuneihnak lawngtu ralkap kawngsil in Malaysia le Thailand ram ah ralkap ṭuan duh lo ih a tlantumtu mino pawl cu rak kai thluh dingin thu an pe, tiah Yiphiu peng uk zung ih thuthang hram cun a sim. Himi ralkap ṭuan duh lo ih ramleng suak tumtu mino pawl kai thluh dingin ralkap kawngsil in Yiphiu peng ah ralhrang, palik, peng uk zung le Pyusawhti pawl cu hmunkhat te ah duty dingin pawlkom khal an din zo, tiah thuthang hram cun a sim. Ralkap mithar minung 10 in ralkap kawngsil an suahsan ih mipi ralkap hnenah an lut. Naypyidaw le Sagaing peng ihsin pawṭa an suaimi a ṭum 12nak Pyithusit training ṭhehsuak ralkap mithar minung paruk in ralkap kawngsil an suahsan ih kan hnenah an ra tlan lut, tiah Dawngsit Awng local PDF ṭuanvo neitu in a sim. July ni 13 ah khan Salin peng hrambun Khalaya 253, 254 le 255 battalion pawl ihsin ralkap mithar minung paruk in ralthuam keng loin ralkap kawngsil an rak suahsan ih Dawngsit Awng local PDF le an rualpi ṭha pawlkom pathum hnenah an lut. Mipi ṭang sungih ra tlan luttu pawl cu Naypyidaw Lewi khuapi ihsin minung pahnih le Sagaing peng ihsin minung pali an si ih an paruk in ralhrang pawl in an duh lo na cing ih an kaihmi pawl an si. Annih pawl cu dunglam ih um an si ruangah meithal an kai ve lo. Kanmah Dawngsit Awng local PDF le kan rualpi ṭha pawlkom pathum hnenah direct in rak pehtlaih ih ra tlansuak an si. An zaten a ṭum 12nak Pyithusit training ṭheh an si ih a rual in ra tlansuak tlang an si. Training an kainak cu Bat Thu training tlawng a si. An paruk in ralhrang pawl in pawṭa an suaimi an si, tiah Dawngsit Awng local PDF ṭuanvo neitu in a sim. Mipi ṭang sungih tlan luttu ralkap mithar minung paruk pawl cu ṭhaten an rak zoh ih ralhrang dang pawl khal kan lo hmuak ringring a si, tiah Dawngsit Awng local PDF cun theihternak thu an suah. Cutivek thotho in ralkap mithar minung pali khal in an ralthuam pawl keng in ralkap kawngsil an rak suahsan ih kan hnenah an ra tlan lut, tiah KNU in thu an suah. Ralkap mithar minung pali pawl cu Paku ramṭhen nisuahnak lam Nyaunglipin peng hrambun Khamaya 20 battalion le Tanintai ramṭhen Kawtawng peng hrambun Khamaya 581 battalion ihsin ra tlansuak an si ih Nyaunglipin pengkulh KNU Brigade 4 Battalion 9 hnenah an ralthuam pawl keng in ra tlan lut an si. In rak pantu pawl cu a ṭum nganak Pyithusit training ṭhehsuak ralkap mithar Su Ṭhi Awng, Min Miat Awng, a ṭum riatnak Pyithusit training ṭhehsuak ralkap mithar Ngi Ngi Lun le Hnin Mawng pawl an si. An pali in ralthuam an rak ken thei ruangah KNU in lungawi ten kan rak hmuak ih laksawng ah ting 10 ciar kan rak pe, tiah an tarlang. Ralkap kawngsil hin 2024 February thla ihsin ralkap mithar an la thok ih veikhat an lak ah minung 5000 ret in an la. Tu hi a ṭum 15nak tiang training an tuah rero thlang. Curuangah ralkap kawngsil hin ralkap mithar 7500 cu minung an khawl zo ding, tiah zingzoitu pawl in an sim. Israel le Syria karlak kahcolhnak tuah dingin an lungkim tlang. Israel le Syria ram cun kahcolhnak tuah dingin an lungkim tlang zo, tiah USA in an sim. Syria ram Suweda ramkulh ah zarhkhat zikte sung miphun buainak a suak ih mipi menmen 300 lenglo an thi. Israel cun kan dung July ni 16 ah khan Damascus khuapi ih ralkap hmunpi le President inn kiangah vanzam in bom an thlak ciamco ih Syria thlanglam ih um Syria ralkap pawl khal bom an thlak ciamco. Israel cun Druze miphun pawl humhim dingin an domi a si ih Druze miphun pawl hi Lebanon le Israel khalah ralkap neihmi pawlkom fate an si nain thazaang cak zet an si, tiah Israel cun an sim. Turkey ram ih USA Ambassador Barak cun Druze, Bedouin le Sunni pawl cu ralthuam thlak ih miphun dang pawl thawn kom aw in Syria ram thar din tlang dingin dilnak a neih thu X media parah a ngan. Barak cun Israel le Syria ram cu Turkey, Jordan le venghnen ram pawl ih theipinak thawn kahcolhnak tuah dingin an lungkim tlang hai. July ni 18 hnu ihsin Syria President zung in remdaihnak um sal dingin le tharum thawhnak suak sal nawn lo dingin politics le kilhimnak lam ṭuanvo neitu pawl thawn an ṭangtlang ding ih thlanglam ram ah buainak cemter dingin thuneitu pawl in ralkap an thlah ding, tiah a sim. Israel cun Syria ralkap pawl hi thlanglam ram ah nan ret lo ding an ti rero nain July ni 18 zan ihsin buainak suah ciamco sal ruangah ralkap ret dingin an awi sal thu an rak sim. Syria cun tuiṭum an buainak pawl ah mipi menmen 321 an thi ih mithi pawl ah harhdamnak lam hnaṭuantu pawl, nunau le nauhak pawl khal an tel. Cun hriamhma ah khal minung 500 lenglo an um ih innsang tampi cu khuapi sung ihsin hmun himnak ah an ṭhawn, tiah Syria cun an sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Thaizing ah thuthang dang thawn kan tong aw leh sal ding.